Czy do tego? O. I tak cały Art Festiwal deszczowy. Malachit Stargard, Joanna Lebioda, fotografka, malarka, doliczanka. Prosty element, a jaki fajny. Jesteśmy na podsumowaniu Art Festiwalu. Deszcz zamówiony specjalnie przez ekipę Hanzy. Sakra. Co za szał, edycja show. Dla nagrody warto marzyć. Jesteśmy na zapleczu naszego Art Festiwalu Stargard. Dzień dobry, witamy wielką ekipę zarządzającą. Dzień dobry wszystkim, witamy. Chcieliśmy sfotografować. Nikt nie jest zmoczony, nikt nie jest zmoknięty. Nie mówisz tak. Agnieszka Garczyńska odpowiedzialna za pogodę, którą zamówiła. To Katarzyna Starkowska, laureatka wystawiennicza z Wrocławia. Trochę pada. Trochę się przejaśnia. Spotkaliśmy kolejnych Art Festiwalowiczów. No, mamy integrację chociaż pod daszkiem, no. Pod tym. Faktycznie, patrz tam Oj, to 39 tak pada. Taka piękna pogoda w Stargardzie dzisiaj.